Nii, tere ka minu poolt. Mina olen siis Natali Fimova, arstide liidu volikogu liige ja erakorralise meditsiini arst Põhja-Eesti Regionaalhaiglast. Täna räägin numbritest hästi lühidalt. Paar kuud tagasi on suurem osa, mitte suurem, no loodan, et suurem osa teist, vastanud veebipõhisele küsitlusele, mis käsitles arstide koormust. Ja 10 aastat tagasi oleme viinud sarnast uuringut ka, küsimused olid ka väga sarnased ja nüüd on siis põhilisemad tulemused. Et väga suurt muutust ei ole toimunud selle 10 aastaga. Näeme, et natukene rohkem arste töötab väiksema kui täiskoormusega ja õnneks on ka vähem neid, kes töötavad ekstremaalselt suure koormusega, et üle 2 täiskoha jagu töötunde. Praeguseks näeme, et 63% on koondunud sinna 1-1,5 koormuse raamidesse. Ja nüüd numbrites täpsemalt. Keskmine töötundide arv on võrreldes 2014. aastaga vähenenud. Nüüd on see 194, aga mediaan on jäänud samaks. See sisuliselt tähendabki seda, et meil on vähem ekstreemsusi ja arstid töötavad nii-öelda ühtlasema koormusega, aga ikkagi suurema koormusega kui 1,0. Nendel arstidel, kes töötavad vähemalt 1,0 koormusega, oli keskmine töötundide arv 205. Ja nüüdseks, nagu ka eelmise slaidi pealt oli näha, on suurenenud nende arstide osakaal, mis töötavad alla 1,0 koormusega. Enamus erialadel on keskmine töötundide arv vähenenud, aga on ka mõned, kellel on töökoormus suurenenud keskmine töökoormus. Need on allergoloogid, hematoloogid, lastekirurgid, pulmonoloogid, radioloogid ja töötervishoiuarstid. Töötervishoiuarstidel selle küsitluse põhjal suurenes koormus lausa 37% võrra, aga pean kohe ütlema, et vastajaid oli seal alla 10, ehk siis ei ole väga representatiivne. Kaks eriala on jõudnud selle ajaga lahku lüüa ja nendel on niimoodi, et patoloogidel töötundide arv suurenes ja kohtuarstidel vähenes võrreldes eelneva patoloogia ja kohtuarsti ühiseerialaga. Ja samamoodi on vaskulaarkirurgidel suurenenud töökoormus ja kardiokirurgidel vähenenud. Ja küsitlusele vastas siis 728 inimest kokku. Nii, pingiread. Eriarstidest tegid rohkem töötunde keskmiselt anestesioloogid, intensiivraviarstid, ortopeedid olid teisel kohal, hematoloogid, erakorraline meditsiin ja patoloogia mahtusid ka esiviiendikusse. Ja arstresidentidel on pilt natukene teistsugune, siin on rekordi inimesed üldkirurgid, 243 tundi. Ja üldiselt oli arstresidentidel töötundide arv natukene suurem kui eriarstidel. Nii, põhitöökoha koormus on võrreldes 2014. aastaga veidi vähenenud, aga võrreldes 10 aasta taguse ajaga on praeguseks lisatöökoht natukene suuremal osal arstidest. 56% on praegu, 10 aasta tagasi oli 50%. Ambulatoorsete patsientide arv tunnis on läinud 10 aastaga rohkem nii-öelda vastavus haigekassa kulumudeliga. Suurem osa võtab 3 või alla selle patsienti tunnis. Aga mis teeb muret on see, et on veel jäänud neid arste, kes võtavad üle 10 patsienti tunnis ja
üks väike vihje, miks perearstid ei taha ilmselt nimistud võtta, et 40% nendest, kes vahel võtavad rohkem kui 10 patsienti tunnis, on perearstid. Et see küsimus ei olnud ainult nii-öelda registreeritud, planeeritud patsientide kohta, et see oli kõikide patsientide ka lisanumbrite ja registreerimata patsientide kohta, et suure tõenäosusega perearstide puhul on seal ka osaliselt telefonikonsultatsioone, aga ikkagi. Nii, ja statsionaarne koormus on ka veidi vähenenud võrreldes 2014. aastaga. 65% arstidest kureerivad kuni 6 patsienti korraga osakonnas. Et see sisuliselt jääb enamiku erialaseltside poolt soovitud piiridesse, aga on ka neid, kellel on korraga statsionaaris üle 10 patsienti. Neid inimesi on 12%. Nii, erakorralise meditsiini koormus on suurenenud. Et näeme, et erakorralise meditsiini arstide poolt käsitletud patsientide arv on suurem kui 16 patsienti, nii-öelda 12 tunni jooksul. Neid arste, kes nii palju on käsitlenud, on 46%. 10 aastat tagasi oli see 28%. Vana erakorralise meditsiini arstide seltsi arengukava alusel on selline koormus pigem sobilik 24-tunnisele valvele. Sellele küsimusele said vastata tegelikult kõikide erialade esindajad ja nende seas, kes samamoodi võtavad üle 16 patsiendi oma tööpäeva jooksul vastu, oli ka lastearste väga palju, et suurem osa lastearstidest töötab sama koormusega EMOS ja ka ortopeedid, traumapunkti valved ilmselt. Nii, tööpäeva pikkus. See pilt on umbes sarnane sellele, mis oli 10 aastat tagasi, et muretab see, et mõned arstid ikkagi peavad tööl olema vahel kauem kui 36 tundi. 9% on selliseid arste praegu ja erialadest on nende seas enamasti anestesioloogid, erakorralisi meditsiiniarstid, gynekoloogid ja teised kirurgilist erialade esindajad. Aga mõned sise erialade esindajad on ka nii palju tööl pidanud olema. Nii, kas valvete järgselt ka puhata saab? No saab. Et see pilt on ka umbes sarnane, natukene õnneks on vähenenud sellist arstide arv, kes ei saa kooskõlas puhata, aga ikkagi nende arstide protsent on endiselt väga suur, et 50%. Arstidest ei saa alati puhata vastavalt seadusele oma valvete järgselt. Nii, ja kuna selle aasta algusest muutus ka uus töö- ja puhkeseaduse tõlgendus, siis küsisime ka selle kohta. Ja selgus, et jaanuari graafikutes oli selle uue tõlgendusega arvestatud ainult umbes 50% arstidest. Ja 8% arstidest ei ole üldse selliseid 7-päevaseid perioode jaanuaris, kus oleks 47 tundi järjestiku puhkeaega. Et selle muu all olid vastused stiilised ei jälgi või arvuta või ei tea. Midagi huvitavad ei olnud. Nii, ja küsisime ka selle kohta, kas ka järgmiste kuude graafikutes on seda seadust arvestatud ja selgus, et umbes neljandikul ei ole ka kuni maikuuni graafikud õigesti koostatud.
ja rohkem kui kolmandikul arstidest järgmistel erialadel ei olnud üldse seadusega arvestatud. Et need olid anestesioloogid, gastroenteroloogid, hematoloogid, lastekirurgid, neurokirurgid, neuroloogid, ortopeedid, loorarstid, üldkirurgid ja uroloogid. Nii, ja küsimus rahulolu kohta. Oma koormusega olid rahul umbes 44% arstidest ja nende keskmine koormus oli 185 töötundi kuus. Liiga väikseks pidasid oma koormust natukene alla protsendi arstidest ja nendel oligi koormus natukene madalam, 123 tundi kuus. Ja liiga suur koormus on 56% arstidest. Ja nende keskmine koormus oli 202 töötundi kuus. Nii, ja rahulolu töökoormusega erinevates asutustes, nagu oli oodata, et kõige rohkem on rahul eratervishoiu asutuste arstid, et seal oli ka väiksema koormusega töötajaid, nende töötajate hulk, kes pidasid oma koormus liiga väikseks, et nende hulk oli suurem. Ja kõige vähem olid rahul ühe arstiga perearsti praksise töötajad, mis oli oodatav. Ja siis on kõik.